E 50 ngā rā e toe ana ki te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Ā, kei te whakarite ētahi marae ki te whakatau me te manaaki i ngā manuhiri o te ao whānui. Heoi, ehara i te mea he kaupapa tēnei e whāia atu ana e te katoa. E kau tēnei te marae o Papakura i ngā rā ki te wā e pōhiri ai rātou i te kapa whutupōro o Tonga. You know, this is a core function of every marae to manaaki whānau, you know, manuhiris, and, and that's all we're doing. You know, it's our tikanga, it's, it's our uh, protocols that'll be observed on the day. And um, so we're just opening our doors in this way to the, you know, in this instance, the Tongan rugby team. Ehara i te mea ka noho te kapa ki te marae, kāore he manuhiri o te ao e moe ki konei, Engari kei te tuwhera ngā kuaha. We get a six-star hotel at our marae and uh, yeah, nah, look, yeah, yeah, we're, we're open to those kind of opportunities. Kua whai tohu Qualmark te marae o Te Māhurehure, he tohu ki te ao, he pai rātou ki te manaaki tūruhi. Engari anō hei tā te marae o Ōrākei, he nui rawa te utu ki te whakatikatika i tō rātou marae, e whiwhi ai i a rātou tēnei tohu. Ehara i te mea ko he kaupapa Tēnei mō ngā marae katoa o tō tātou iwi Māori, ā, te tiaki tūruhi. Ā, he tika tāu, te nuinga o tātou marae he wāhi ērā mō ngā mahi a te marae, ngā mahi ā, ā-hapū, ā-iwi, āe. Engari anō mō ētahi marae pēnei i a Mātaatua nei ki Māngere, e kore e wātea hei wāhi noho mō ngā manuhiri ka tae mai mō te ipu o te ao, kei tūpono he kaupapa ohorere ka tū i waenga i te iwi kāinga. Kua pātai kē mai wētahi He rōpū ki a mātou pēnei pai noa tō rātou haramai. Engari kai te hiahia rātou i te haramai mō te, te rua wiki, you know, te tahi wiki rānei, ā, ā, ka mate mātou e pēnei he tangihanga, kua kore e hoaki te marae mō te tangihanga. He karanga hoki tā te tangata nāna nei te mahi whakatau i te wāhi ki te iwi Māori ki roto i te hui whakahirahira nei. Me kaha tō tātou iwi ki te, ā, ki te hono mai, ki te, ā, ki te whai whakaaro ki te tuku manaakitanga ki ngā manuhiri ka haere mai ki ō tātou rohe. Anā, ā, kia kaha tātou ki te, ā, koutou te hunga kaipākihi ki te, te hono atu ki te karapu whutupōro o te ao, te Rugby World Cup Business Club, kai runga i te ipurangi NZ 2011. A te Mane e tū mai nei ka tukuna ngā kōrero whānui e te Minita Take Māori mō te wahanga ki te ao Māori i te wā o te Ipu o te Ao. Irina Smith, Te Karere.